Bokajan rong sopiang kang sukhanjana long kedo Assamese akhaya tom ching room si aningkan wang ason thak si peneng aningkan le thota ingdeng ingkoira ke thoma phong sukhanjan PhD IB adungalong Basanta Bihu Utsav ketalon mesen pensi pachun ponlo posi birta longpon Birda kelong dona tengke kedamtang aruni phai trok pen trok siar ni an ni aparman labangso Bihu Utsav paman ponlo Kecheng arni ada por phai keba por pen Basanta Bihu Utsav tirika mamaipu ambeswar chetia pen kachapem phu pona mayalong lama ingthur ponlo Aduntu chunbang dipokna pen rap chunbang kuldip gogoi atum pensi kalita atuma phan kachikimo asai deng ponlo Aduntu dahi sira pitha hui chabaksi Bihu Utsav amen pen anso chorap sarlo lasophi voti kapachadai gamusa kachapate Bihu himkelan kachapate hui pen chenglo aki bila penake thiatu Bihu ke kan kachapate setami paduponlo Labenan parta sarupathar borpothar golagha tinsukia tejpur hui malom penta thekser Bihu ke kan ateranga tuma phanta chopha ponsi chepati ponlo Ni phai troxier ni ada por phai kri sia por malompen Bihu committee atum ason kachingbai lapen committee setame chepami pon phuilo la sophie anikang sampor phai pho porpen Bihu ke kan kachepati dona tuma phan isi nong e ke pajir pona mai setame paman ponlo ambeswar chetia pensi mai chephem phupon pen aluhi sar poman pen kachetong dun deputy speaker Dr. Numol Momin MEC Madhuria Dhekiar Phukon Bokajan Municipal Board Chairman Binod Kumar Salapen penangan manpeng kedo ke thegiding atum chetong dun Keha atuma phan tangka sika suri cap trophy lepen certificate setame kachetong dun aluhi atumari deng pensi pi pajir ponlo adun thonong elake sika suri troxy lepen ke thomanong elake sika suri pho Lapen ajo apor por pioneer kepen kacho phapon alunsepo lunsepi Rajasri Saikia lapen munna rabha tumpen jumisen alun parjuponsi rarphan aning pangsampon pen mesen pen mai pachun pon Bokajan penananterang karbiang long live